Sumpah lupo minum ini, lupo minum. Teminum itu ini. Woi, temakan ke gundang kalipu dengan. Oh ya ampun, kenapa ini? Aduh. Gatel. Agak keringetan sedikit. Sakit kau tu. Gatel. Goyang. Ayo. Kamu orang yang banyak jerawat ya? Memang. Kenyataan. Aduh. Hei, ngapo anakku Jarot? Ado apo ini Jarot? Masya Allah, ngapo rai kau macam ini? Ya Allah. Hitam galo. Rai kau macam Ado apo? Rai kau ganteng laju macam ini laju. Rai. Rai kau lah jahat. Musuh aku kau ni. Pelan bae ngomong. Ado apo ini Jarot? Apo? Ngapo jadi macam ini kau ni Jarot? Hah? Siapo yang nguno-nguno ke kau? Santet wong dio ni kalu. Bukan, Mek, jadi aku pengen jujur, Bang. Ngapo? Aku kemarin tu ngajak cewek tu karena aku ke dukun, Bang. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, Jarot. Kito ni ado Tuhan. Kito ni punyo Tuhan. Allah Subhanahu wa Taala, ye, yang ngenjuk ke jodoh ni, bukannyo dukun. Kau tu salah tempat. Inilah jadinyo. Jadi kemarin kau tu melet betino itu? Iyo, iyo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, iya. Ya, ini. Saya. Ya, ini. Mertua. Yang, jadi dak, Yang, kita nonton. Ya, ini. Ini anak aku Jarot lagi sakit. Lagi sakit anak aku. Apa lagi, Cek? Ayang. Ayang beb beb. Oh ya ampun. Wah, apa tu? Jadi cak ini. Dak tahu lah, apa jangan-jangan kamu berdua ini yang melet? Iya, nyantetnyo. Tidak mungkin. Kami, kami ni yang tepelet. Sayang, ini cuman gergato. Tidak mungkin. Gergato. Kali gato. Bakar kunyit, kau potong tu. Ini hanya kena gatal-gatal. Iya, hanya gatal. Apa jadi macam ini? Apa kamu berdua ini yang melet di anak aku ni? Tidak mungkin kamu jadi seperti ini. Iya. Tidak, Bu, ini bukan kamu. Ya, sama lah kau. Perasaan. Oi. Buah salak, buah rambutan. Nah. Iya. Buah melon, buah mengkudu. Iya. Itulah buah-buahan di depan rumah. Ada kolam kayak itu. Tolong, ini hanya Nanda, biasa. Nanda, Nanda. Nanti dulu. Jadi, sayang, jangan tinggalin aku, sayang. Oh, bukan aku, aku di rumah kau. Salah-salah sayang-sayang. Udah, udah, seperti ini aku tidak mau lagi sama kamu. Oh, jangan macam itu. Nia, aku ikhlas ambil lah, aku ikhlas ambil lah. Enggak, kita cari cowok baru, yuk. Jangan, ya, baiklah. Ini juga banyak. Eh, kagek dulu kamu tuh. Ini kamu ni kan dulu cuman. Udah, yuk, Tarisa. Eh, kagek dulu. Eh, nah, nak ke mano? Eh, sayang. Nah, belari ni, nah, mak mano ini kau? Ye? Orang apalah habis banyak-banyak lah DP hotel, hotel mewah pulo. Berapa DP yo? Idak, jadi kau ni cak mano? Ini ade kau dak ngapo? Ini ado apo ini? Ini kawan kau, ini mungkin kawan kau ni tahu. Hei, Rahmat, itu Jasnain, ado apo dengan anak aku ni? Woi, Rot, ngapo rai kau, Rot? Rot. Rot. Ini gara-gara kamu kasih minum. Nah. Minum apa? Minum apa? Ini akar daripada permasalahannyo ini beduo retinyo. Minum apa? Ngaku lah. Kamu ajak siap, ajak ke mano anak aku? Cak ini, Bah, dio ni, Bah. Kami kan cuman main-main, Bah, eh. Kato kami kalau cinta ditolak, dukun bertindak. Nah, dio ni ke dukun nian, Bah, ruponyo. Ngapo kamu nak ngoloi anak aku ni pergi ke dukun? Kamu ni dio ini, Bah. Serek galo beduo ni. Why? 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 Ah, besar. Why? Why, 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 why? Kenapa? Why itu baju baso kombeng tu, kau dah. Kenapa? Apa, apa? Apa? Kau nak ngomong ke baso kombeng pula, aku ngomong kombeng. Kenapa kau ngomong kombeng? Oi. Oi, Bang. Ha. Why itu bahasa Inggris lah. Apa? Kau cari yang nguno-nguno ke anak aku ini. Ya, jadi sampai macam ini. Segera panggil ke dukun itu, cepat. Iya, Bang, kami panggil. Cepat. Ayo, Cek, kita panggil lah, kita ketemu. Cari lah. Jangan sampai abang ngamuk, ngamuk. Nah. Cepat, cepat panggil. Kau ni pulo, Jarot. Kau jadi macam ini, oi, anak aku sikok ini. Oi, dah. Minta entong kau ngapa ini? Mau cerai. Pacak dah nak baik, rai kau lah rongaan model mak ini, ya Allah. Penonton! Oi! Penonton! Oi! Anak aku mak mano nak ngobat ini, penonton. Cewek aku lari galo. Anak aku jadi macam ini. Beli ke Biore, bae, Bang. Ya ilah, banyak jerawat, ditumbui pulo item-item, ya, sama. Ya, sunlight, sunlight. Abah gatel, Abah. Bang, iya. Jadi ini dia. Bang, kau lagi sana. Aku nganter be, Bang. Oh, Yai, Yai. Aku minta solusi, Yai. Pacak dak kira-kira aku nyari laki lagi? Kau nak megang-megang ini. Bah, aku nak pamit nganter. Aku dak melok-melok. Aku dak melok-melok, eh. Aku tadi cuma presan be, aku minta maaf, eh. Sudah, pokoknya belagi lah sana. Belagi lah sana, dak usah nak minta maaf lagi. Bah, ini dah, Bah. Aku minta maaf, Bah. Lagi kau. Minta maaf, Bah. Aku bukan salah aku, Bah. Salah dia nian, Bah. Dak melok, Bah. Dia kali ini ada apa ini? Ada apa? Ada apa? Ada apa? Apa? Ini anak aku. Mantap, mantap lah, ya, Tino. Odol ini. Ini gara-gara kau. Apa bini aku tak ngerti ni, ah. Kau tua. Hei, duduk kau tu. Bayuk no, nemen. Stop. Ini. Stop dulu. Bah, stop dulu. Pacak dak aku cari ke laki lagi? Ya, kalau kau tidak sadar diri, carilah. Lah, cari ke laki lagi. Sadar diri kau, badan cak kapal. Hei, dukun. Hai, bakal. Aku bukan bakal, tapi sekal. Sekal sidik. Itu namo panggilan aku. 10 ulu sudah aku beli kalau. Ini jingok, apa yang terjadi dengan anakku. Bakul. Iya. Hei, dukun. Jingok. Ini asisten dukun dari mana? Aku yang baik jujur, eh. Cak gilo. Rambut keras. Tolong, Mbah Dukun sini. Aduh, sakit kuping. Sembuhkan aku. Kau tu, eh. Gailah jawab, cocokin pula. Temen. Jangan tahu cocok dah lucu lagi. Ini nih penyakit gara-gara kau. Eh, kaget dulu. Kau gara-gara kau tu dak percaya dengan Tuhan. Kau percaya dengan dukun ini. Tengok, dari dukun teputih galo, tengok. Tigo-tigo kumis putih, alis putih. La, la, la. Ini karena dia ngelanggar aturan. Lewat zebra cross. Makonyo dio keno. Apo dio yang dio langgar, dukun? Oi. Hah? Bukannyo ini, Pak Polisi, dio pasti minum minuman yang instan. Jadi kau minum apo? Aku lah ngomong samo kau, Jarot, jajanan Gerot. Walaupun rai aku idak cak bekicot. Gatel. Jadi mak mano anak aku ni pacak sembuh lagi, dukun? Princess. Princess cewek aku. Oh, iya, Kak. Eh, bukan cewek aku. Eh, kadang-kadang aku ikan sini, Kak. Cewek uwong itu. Itu resiko kau. Eh, berani bau. Mbah Dukun. Serem dah duit kau. Sumpah, Cek. Hah? Pacak dak buat dio lebih hancur lagi? Jangan cak itu, Me. Jahat hati kau. Pokoknyo, dukun, apo kata? Aku, wong tuonyo Jarot. Pengen anak aku mulai sekarang dio. Saya sabar ngomong. Ye, pokoknyo anak aku harus sembuh dari penyakit gatel-gatel dio sampe item-item rai dio, sampe bersih. Aku lah ngomong, semenjak dio datang, kau jangan sampe minum banyu. Banyu apo? Banyu got? Banyu selamo 15 taun. Wah. Oh, dukun. Hah? Mbah Kun. Ado apo? Itu banyu depan. Sampe 15 taun. Apo ki? Kondom. Hei, dukun. Hai, bakal. Pokoknyo, mulai sekarang ini jugo, tolong sembuhke anak aku yang bernamo Jarot Makanan Gerot ini. Itu sudah risiko. Risiko macam mano? Dio sudah galak nanggungnyo. Aku pergi. Hei, jangan dulu. Hei, dukun. Hei, dukun. Hei, dukun, dukun, dukun. Nah, ini. Mak mano ini kau? Ye? Mak mano nak nyari ke dukun itu lagi? Bang. Tobat bae, Bang. Nak solat empat waktu, ya, lima waktu, Bang. Empat waktu apo? Dukun tadi lari. Mak mano nyari laki lagi aku ni? Kau nak nyari laki sikok beda dak ape. Arab je lah dia. Anak kecak ganteng kau. Ajak berapa balik? Dak pacak, anak lah gatel. Pokoknyo kito hari ini dukun sudah liwat, kito ke dokter. Aku nak periksa penyakit kau ni. Ayo kito ke dokter. Ayo, Pepe. Itulah, eh. Lain kali kau tu jangan musrik. Iyo, dak lagi. Bukan musrik, sirik. Salah nyebut kau tu. Sirik itu menyekutukan Tuhan. Iyo. Duo ke Tuhan. Iyo, bukan, jangan galak nak kau bantai omongan abah ni, tau dak? Ya, pokoknyo cak itulah, eh. Terangkanlah, terangkanlah jiwa yang berkabut, langkah penuh dosa. Bila masa telah tiada, kereta kencana datang tiba-tiba.